Feasgar math dhuibh agus fàilte do Ghaelcast. 'S mise Liam agus seo mo charaid Ruairidh. Sin e, Ruairidh. Agus tha sinn anns an taigh agam an-diugh. Uill, tha naidheachd agam an-diugh, naidheachd bheag, agus tha mi an dòchas gun còrd e ris a h-uile duine. 'S ann mu dheidhinn Cromaghille Cromaidh a tha e. An latha a bha seo, bha Cromaghille Cromaidh, bha e a' coiseachd sìos taobh na tràgha, agus thàinig fairge a-staigh mu chasan 's ghabh e an t-eagal. Thog e rithe gus an drannag e Donnaghille Donnaidh, agus dh'fhaighnich Donnaghille Donnaidh dha gu dè bha ceàrr. "Tha am brath a' tighinn," ars Cromaghille Cromaidh. "A bheil am brath a' tighinn?" ars Donnaghille Donnaidh. "Cò chunnaic no dh'fhairich e?" "'S mise a chunnaic 's a dh'fhairich e," thuirt Cromaghille Cromaidh, "nach ann bhom bhonnaibh a thàinig e." A-mach a ghabh iad, gus an drannag iad Sagart Ghleann an Fhàsaich, agus nuair a chunnaic e iad a' tighinn, dh'fhaighnich Sagart Ghleann an Fhàsaich dhaibh gu dè bha ceàrr. "Tha am brath a' tighinn," ars Cromaghille Cromaidh. "A bheil am brath a' tighinn? Cò chunnaic no dh'fhairich e?" thuirt Sagart Ghleann an Fhàsaich. "'S mise a chunnaic 's a dh'fhairich e," ars Cromaghille Cromaidh, "nach ann bhom bhonnaibh a thàinig e." Thog an sagart ri còmhradh gus an drannag iad am fiadh a bha san t-sloc agus an earbsa a bh' air a' chroc. Agus dh'fhaighnich am fiadh a bha san t-sloc agus an earbsa a bh' air a' chroc dhaibh gu dè bha ceàrr. "Tha am brath a' tighinn," thuirt Cromaghille Cromaidh, "agus 's fheudar dhuibhse falbh còmhla rinn." "A bheil am brath a' tighinn?" thuirt am fiadh, "cò chunnaic no dh'fhairich e?" "'S mise a chunnaic 's a dh'fhairich e," ars Cromaghille Cromaidh, "nach ann bhom bhonnaibh a thàinig e." Uill, a-mach a ghabh iad uile gus an drannag iad a' Chlìosa Chruit, fear Lios a' Bhac, agus dh'fhaighnich fear Lia dhaibh gu dè bha ceàrr. "Tha am brath a' tighinn," ars Cromaghille Cromaidh, "agus 's fheudar dhuibhse falbh còmhla rinn." "A bheil am brath a' tighinn?" thuirt fear Lia, "cò chunnaic no dh'fhairich e?" "'S mise a chunnaic 's a dh'fhairich e," ars Cromaghille Cromaidh, "nach ann bhom bhonnaibh a thàinig e." A-mach a ghabh iad uile, gus an drannag iad mu dheireadh thall Fionn Mòr mac Chrùslaig, 's e a' sgaoileadh ìnearach. Agus nuair a chunnaic e iad a' tighinn, dh'fhaighnich Fionn Mòr dhaibh gu dè bha ceàrr, agus chaidh a dh'innse gun robh am brath a' tighinn. "A bheil am brath a' tighinn?" thuirt Fionn, "cò chunnaic no dh'fhairich e?" "'S mise a chunnaic 's a dh'fhairich e," ars Cromaghille Cromaidh, "nach ann bhom bhonnaibh a thàinig e." "Uill, ma-thà," thuirt Fionn, "innsidh mi dhuibh gu dè nì sinn. Fuirichidh sinn uile còmhla ri chèile an seo," thuirt e, "agus ma thig am brath," thuirt e, "bheir sinn an aire dha. Ach 's e mo mhòr-bharail," thuirt e, "nach tig e idir." Agus cho fad 's a tha fios agam, tha iad an sin fhathast. Sin an naidheachd agam, mòran taing.